otro lado por aquí. Bueno, ya pasaron un minuto. Solamente lo que tenemos que hacer es agregar un slime. Ya. Me decepcionaste. ¿Qué? ¿Por qué no te traes el champú? Es que no. Es que mi hermana estaba ahí. Es que mi hermana estaba ahí. Y teníamos miedo que. ¿Dónde vas? No, mira. ¿Sabes qué? A ver, te lo escondes entre la panza y no se va a dar cuenta. Tampoco ya no tiene. No tiene champú. Mira, fíjate en el baño. Fíjate. Me da miedo. Bueno, a ver. Luego vamos a echar detergente. A ver, yo se lo echo. Ese es para lavar las manos. Sí, pero no le hace ejercicio, no le hace. Sí. Vamos a echarle sal. Y luego le vamos a echar un poquito de decoración. Espérense. En este caso vamos a echar unos amarantos. Ahí O sí, échale poquita. Pero poquita. Ay. No sale. Ah. Ah, sí. Sí, ay, no, es que. Ay, no, échale rápido. Ay, tu Miren estas. Son amarantos. Sí, son como amarantos. Las bolitas están bien chidas, miren. ¡Ay, qué chidas! Ay, no, ya échale la pasta dental. Aquí. Para ver qué habla. Sí, si quieres tú échale dientes. No, pero primero vamos a hacer. Espérate, voy a lavar una Si no tienen pasta de dientes, no importa, ¿ok? No, esto solo es opcional. Ajá. Si Sí, ustedes le quieren ustedes echar, quieren échale. echar. Y si no quieres, no. Si no quieres, no. Ajá. Ahí está. Espérense. Así va. Ay, sí, así va. Ay, Y luego, Ari, déjale echarle un poquito de decoración. Ay. Esto también es opcional por si ustedes no lo quieran hacer o no. ¡Ay, ya! ¡Ay, no, Ari! Nos vamos a quemar las manos. Dale, tú, Ari. Espérate. Siente. ¡Ay, se siente bien curioso! Y que al momento de que agarren el slime se van a dar cuenta de que voy a agarrar el popote, ¿sí? Te lo voy a mezclar con el popote, Le ¿sí? pueden poner lo que ustedes quieran, ¿ok? Claro. Sí, no es. O sea, si no quieren, no, o sea, Este es mi popote. no importa. Ok, no importa, o sea, solamente no tenías un poquito más champú que echarle. Porque si no, no se puede hacer.